Nah, wis. Siap semuanya. Siap ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bisa jalan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Waduh, ini rame-rame pagi-pagi gelundang-gelundang yang nggak tahu di sini ada acara. Emang, kayu gelundungan, kayu cendana itu kayu yang dibikin bapak. Gua nggak mau tahu ini mau boleh dari mana mau kemana, yang penting lewat sini kudu sopan. Apaan? Kita datang kemari disuruh sopan. Atau kau beli papan? Oh, beli papan, waduh. Bang, sebelumnya saya mau ucapkan dulu, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi Bang, makan sekoteng di pasar Jumat, mampir dulu di Keramat Jati. Nih Bang, saya berserta rombongan Bang, mohon diterima dengan senang hati. Waduh, main terima-terima aja dia, Bang. Ntar dulu, Bang. Ini nggak sembarangan, Bang. Gua nggak sembarangan. Kalau mau masuk nggak sembarangan. Bang, kalau lu di lemari kagak selalu di lemari, tapi saya kagak datang kuncinya. Kagak selalu datang kemari dan ibu pengen tahu maksud dan tujuannya. Dia belum tahu maksud tujuannya. Gua pengen tahu. Bang, ada siang, ada malam, ada rembulan, tentunya ada matahari. Kalau bukan lantaran perawan yang ada di dalam gak bakalan nih majikan saya datang kemari. Oh, lantaran perawan. Ya, siapa namanya? Perawannya siapa? Gua pengen tahu. Wah, lu. Tahu, gua juga belum kasih tahu. Ya. Halo, halo. Tadi gua nanya siapa namanya, gua tinggal baca. Enak amat. Nama juragan calemet apa besannya kata calon namanya mertu siapa? Iya. Nia, namanya Nia. Namanya Nia. Iya. Bang, di sini yang namanya Nia ada tiga. Ada tiga yang gua tahu nih. Waduh. Tanya dulu yang mana? Yang mana coba? Coba sebutin yang pertama. Nia yang pertama. Lagi masak di dalam. Waduh. Colok juragan gua. Pemasak. Yang kedua, orang duduk di pengkolan. Nggak salah kita nyari. Kalau laki apa juragan kita jadi nganten jadi sama tukang nasi uduk. Waduh. Suruh goreng ini. Coba yang ketiga. Yang ketiga anak juragan gua. Siapa namanya? Namanya si Nia juga. Bapaknya siapa? Lalu nama bapaknya siapa ini? Tanya coba. Tanya. Budi, lu nanya ngkongnya gua gamparin. Ada. Orang nganten. Weh Bang, wajar gua nanya ngkongnya siapa nyok? Karena silsilah Bang harus penting. Weh, mulut lu bawa kartu bangsa. Bawa apa? Ribet ah. Gua pulang lah. Bertabuh. Lu udah jelek, adat lu gede. Jadi lu kamari lantaran perawan. Udah pastinya datang ada perawan. Bang, kenapa? Burung nuri terbang di awan, terbang di awan jangan ditangkap. Lu kemari lantaran perawan emang di kampung juragan lu kagak ditangkap. Waduh. Ya kampung dia juga. Bang, burung nuri jangan ditangkap, hati-hati nantinya mati. Iya. Di kampung ayah bukan nggak ada yang cakep. Ini lantaran yang Nia udah nyangkut di hati. Oh. Kalau hati udah menyangkut, Buset, menyangkut. Menyangkut. Jangan sama badan. Biarin lo ngomong. Berat. Bagaimana bang? Jadi lo mau masuk? Masuk gua. Bang, Kenapa? kalau makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijinya. Maksudnya? Kagak salah lo datang kemari tapi nih sayang nengnya udah ada yang punya. Bang, kata Bang Fahran. Siapa? Farhan. Apa? Lu sama nama orang lupa. Sama DP ingat. Kurang goceng aja marah. Bang, kata Bang Farhan curug-curug kuburan Cina, kuburan Islam Bang Farhan yang ngajiin. Ya. Biar kata tuh neng ini udah yang punya di Bang Farhan yang bakal jadiin. Oh, tetap mau ngejadiin. Ya. Bekeras mau masuk. Wih, pria amat ini. Bang, Kenapa? lu bilangin sama Bang Farhan, Kenapa? ikan betutu mati tusuk dalam kuali tempat masaknya. Maksudnya? Nyari palang pintu nggak ngizinin lu masuk sebelum lu penuhin persyaratan. Waduh. Persyaratannya jangankan Monas yang tinggi. Bang, kencana abang beli limo jangan lupa sambal kecapnya. Biar kata yang itu lu mau, coba lu tolong sebutin apa persyaratannya. Lu pengen tahu persyaratannya? Pengen tahu. Lu dengerin Bang, kuda lumping dari Tangerang ke Dipin mata cari menantu. Pasang kuping biar terang-terang hadepin gua punya jago satu persatu. Wah, lu ngomong jangan diem aja. Jadi lo Bayaran lu paling gede. Gua mau geter ini mah. Wah, gila, lu mah gemeter bukan takut. Lapar. Oh, jadi di sini kudu menghadapan. Hadapin. Hadepin. Oh ya, mana nih yang punya? Lu ngomong apa lu? Lu lagi kecil di lidah lu kagak dikerok dulu. Kita durhaka ini. Lu bau banget. Woi, ini bukan sembarang ubat. Habis apaan itu? Calon. Kamu dong. Juragan lu jadi koki. Mau masuk? Kan lu dibilang, masuk boleh lu sebutin persyaratannya tuh, lu hadepin lu satu persatu atuh. Kenapa? Bang, kalau soal syarat mah gampang, Bang. Kenapa? Udah disiapan. Lu siapin? Wah ya. Oh silakan. Wah. Yang mana manusianya? Wah, gua ini mah Hari ini jangan lagi yang pada. Iya, yang nyamuk gua tembok mampus. Nyamuk. nyamuk. Bang burung dara kena kesikut gubuk bambu kalian tiap pintunya. Kalau emang saudara pengen masuk bani kalian dulu sebagai malam pintunya. Gua palang pintunya. Oh, udah pasti. Eh bang, jalan-jalan ke pasar Rebo. Jangan lupa membeli kado. Nih, yang begini Bang Jago, lupa itu ngomong kebo. Waduh, lu suruh ngangkut kebo lu. Emang muka lu kayak tukang kebo. Bang undur-undur jalannya mundur pisau berarti di tengah sawah. Oh, ya. Lebih baik nyari abang mundur, abang mati tak nyawa. Wah, mati depan nyawa. Banyak pantun jadi ini. Waduh. Bang, tangan kiri pegang pita, tangan kanan pegang pikulan. Ya. Ini gini hari jangan banyak kita. Pikirin sampai ngapur. Set. Oh, kagak ada pakunya, PA. Nyangkutin di mana lu? Bang. Ayo, mau ngapain? Gua bilang, Berantem-berantem duit mah penting. Dari golongan kita. Itu golongan gua nih. Golongan lu. Weh, juragan gua udah nyiapan. Mau nyiapin duit. Wah, sendara ketukar. Itu juragan lu warnanya hijau-hijau semua. Itu. Ntar juragan gua ngeluarin yang merah. Oh, di TPA. Bukan, habis orang men. Ayo, terusin. Oh, ulangan. Waduh, lu kayak sinetron aja. Oh, iya masih terusin. Iya. Dadah. Gak ngerti gua mah. Gua berantem ini gua. Iya, terus. Oh. Taruh lu. Perasaan gua terbangnya dari sono. Golongan Ngaji. Ini gua batasin. Iya. Kalau yang nyawer sama gua kemarin, yang nyawer sama lu ke sono nih gua batasin nih. Ya lu. Jangan makin batas-batasan. Ngang ada bapak RW kayak tengger. Tengger. Mundur. Apa? Tenang, bertahan. Udah lama. Kenapa? Udah berantem hari ini. Berantem. Waduh. Oh, udah gua udah nyiapin. Gua lagi jiran kita. Woi, dulu, tunggu. Gua cabut dulu. Pulang gua. Dia bayarin dah. Boncengan lu kagak apa-apa nih, 2.000 dia. Juragan gua tadi ada yang ngeluarin gocapan. Juragan gua. Woi, lihat itu. Woi, juragan gua. 400. Bocah. Woi, banyakan dia. Tenang aja, juragan kita lagi nukerin. Warin aja coba. Jadi, nggak jadi. Nggak jadi. Gimana rasanya? Palang pintu mbak kota. Apa? Lu baunya. Ini mbak kota. Wah, itu bagaimana aja pakai akal. Main akal sih, main akal. Masih penasaran? Penasaran gua. Yo. Duain. Ini kata lagi siapa? Tadi saya kasih yo. Ini jangan kalau kuburan anak. Main. Tarik-tarikan dah, gua pulang. Hei, bentar dulu. Lah gua nih, Jam. Jadi kalau lo pulang yang bayar siapa, PA? Di sini orang Rogokor semua. Nah, gua anak kampung baru. Gua anak mana? Ampun yang besar. Ngegrab. Lu kalah lu. Hah? Kalah. Sebenarnya gua menang. Terus? Lu turun kaki gua disengket. Disengket. Penasaran lu? Penasaran gua. Lu ngapain? Mundur. Ini hari main golek. Main golokan. Lu golok beneran itu. Periksa dulu. Iya tadi. Coba minjem. Gua saksi kasih golok palsu. Gua nggak terima kata golok palsu. Beneran. Tuh, ya beneran. Mangganya nggak ada, Bang. Buset, mangga. Kita habisin minta garam dah. Asli. Tuh asli. Main, main. Lama lah. Ngapain? Ini golok asli. Kalau gua mati lu mau apain lu? Anak gua baru 3, Bang. Asli. Ini baru 1. Aing. Aing. Wow. Bang. Katanya tajam. Atau eling atau abang? Ini di sini tajam. Iya. Tuh. Iya. Tapi itu kagak. Lah iya ya. Palsu. Wah. Di sana lawan. Ayo. Hah? Lawan rambut ayo gondrong. Ayo. Kalau dia nggak bacok mau bang. Iya, cari coba. Ukur aja. Pengen tahu. Bang. Nah, iya, Bang. Kamu Batara? Kagak. Kagak. Bersama saya juga. Ayo. turun juga. Katanya perjanjian nih gue pantun doang. Aduh, udah, sama gue pantun, Pantun juga. Kenapa lu ngelotot? Lu lotot aja. Lah curang lu dua, gua satu. Lah tuh hati juga banyak lu. Mundur. Banting. Banting. Tak, woi, tak. Apaan lu? Apa lu? Itu ini. Tolong Bang Haji, gua udah nyiapin. Nyiapin duit. Oh, no, ngerokok tadi. Ngerokok duit. Tahu kali kita kalian ini. Siapa yang punya nama? Si Bonan. Si Bonan. Buaya. Apa artinya Bonan? Si Bonan kalau malam bobonya sambil nenek. Buaya. Ramdhani. Lu kapan tahu nama gua? Gua kenalan. Ada apa? Juragan gua masuk udah nggak tahan. Udah nggak tahan. Mau masuk kemana? Pelaminan. Pelaminan. Oh ya. Pelaminannya gua bongkarin. Gua duduk di bangkan. Buset bangka. Apa? Nggak, gua mau ini capek gua ngeberesin lu ngomong. Bangku. Ya, duduk bangku. Bangku. Oh ya. Bangkunya gua tebalikin. Gua duduk di tikar. Tikarnya gua gulung. Gua nggak di dalam. Gua ikut. Mundur. Gua tetap. Gua mau mundur juga. Jelas. Ngapain? Gue dulu, dari golongan kita 20.000. Gue nggak bilangin aja ya, kasih golongan. Ayo lagi. Lu ada rokoknya tuh. Lu. Main golok. Apa tuh? Kamu air katanya. Masalah main golok. Apa? Nggak ada rasa sih. Rasa. Asuransi, asasase. Gua nggak gua. Masih penasaran? Gua jelas. Duit orangnya mah. Ya, tapi begini aja. Gatel. Aduh. Ya, di sini. Ini kalau berenang. Suwe. Aku lu kalah. Gua nama permainan lu bagus. Ah, lu nggak sembarang. Kalau gua bilang anak robokor. Ini begini aja, Bang. Kenapa? Kagak bukan Wah, tak dulu. Kenapa lu? Temen lu belum kalah. Lu ngadu, lu kalah. Kalah. Salah. Yang satu ngomong pandai dodot, Iya. yang satu golok diputer-puter. Iya, benar. Aku gua ngelawannya bingung. Ngadu lagi nyari gopel lagi. Udah habisin aja habisin. Ini begini aja, Bang. Kenapa? Ah, Mangga bukan sembarang mangga, ambil satu tolong petikin. Ayo bangga buka beribu bangga. Ini mati begini yang diharap-harapin. Oh, udah di Oh, udah direp-arep-arepin. Iya. Bang, pisang batu, pisang lempenen gado-gado si kacang tanah. Terus? Wanita satu banyak yang kepengen kalau udah jodoh nggak bakalan kemana. Sekarang gua nih, Aduh. ada pantun nah. Lelaki. Apa tuh? Wah, ini hari Senin, besok hari Selasa. Ini hari jadi pengantin. Ntar malam pengantin baru berasa. Ngapain, Bagaimana, Bang? Boleh langsung dah. Ya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rombongan calon desa, silakan kepada calon mertua dari saudara Bapak untuk mengambilkan bunga. Ya, kami persilakan untuk memasuki ruang Ditjen Perhubungan Udara Deskripsi Teknologi Kota. Mas, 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 mas. Yo, sedikit ya, ya. Untuk sebagian para undangan untuk berada di luar gedung boleh duduk yang sudah disediakan bangkunya atau di ruang VIP. Untuk yang di depan sini untuk keluarga ibu dari Pengantin sini. Ibu silakan. Ya. Bapak sini. Bapak ini. Ini dulu.